サッチナンダナハリボー。今日はマハラジのクラスです。そしてニタイさんが今日は通訳をしてくださることになっています。はい、クリシュナー。サッチナンダナハリボー。ハリボー。電車の中なんだ。ここ、オッケーオッケーオッケー。オッケーです。電車の中でもね、聞こうとしてくれてます。そうしたら、歌っておきましょうか。で、もうだからハリクリシュナなしで、最低3回で。ジャヤラダマダバンジャビハリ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 ゴピジャナバルラバイリバラダリジャヤゴピチャンタバラバギリバラダリジャヤゴピジャナバルラバイリバラダリジャヤゴピジャナバラバギリバラダリヤショダナンダナブラダダンダランジャナヤショダナンダナブザナナンジャナヤショダナンダナブラダダンダランジャナヤショダナンダナブラザナナンダナジャムナティラアナチャリヤムナティラマナチャリジャムナティラアナチャリヤムナティラマナチャリジャヤラダマダバプンジャビハリジャヤラダマダバプンジャビハリジャヤラダマダバプンジャビハリジャヤラダマダバ
Kunja Vihari. Gopi Jana Varunava Giribaladari Jaya Gopi Jana Balava Giribaladari. Jaya Gopi Jana Varunava Giribaladari Jaya Gopi Jana Balava Giribaladari. Yashodanandana Brajadana Ram Jana Yashodanandana Vrajananam Janna. Yashodanandana Brajadana Ram Jana Yashodanandana Vrajananam Jaya Janna. Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari. Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari. もうすぐ来ます。ちょっと待っててね。Haribo. Hare Krishna Guru Maharaj, please accept our humble obeisances. Any request for what you'd like to hear? 何か聞きたいというリクエストありますか？どこを聞きたいっていうのが。Anyone? 何かどなたかありますか？特にここをやってほしいというのがありますか？ Any questions? 何か Answers? 質問とかありますか？We have two watching on YouTube. I 2 never 人 saw that before. That ご覧になっていらっしゃるそうです。I never saw that note on the bottom before. That how many are watching? All right. It was late downstairs, though, and sometimes chaos. And but the thing is, sometimes a few boys come, somebody comes. And sometimes some devotees come at one. Guru Maharaj, may I ask one question? If what? May I ask one question? In Right. the bottom, in the first canto, Gita, you gotta. first, I didn't hear you because we had interference. Nita had his phone right next to mine. And it doesn't work when you have two close together. So what did you say? yes, Srimad Bhagavatam, the first canto,
And chapter 15, text 49, it says, Vidura was left his body and during going around the holy places. And then because he was really focused on the, Chapter 16. yes, on the 15. Say it in Japanese, please. はい。15。 Yeah, that's easy. Okay. 15, 16, forget it. You know, I never know what you're saying. 15章の49節のところに、 Yonju what? 49、49。 Right at the end. And what does it say? Yes. Vidura left his body during going around the holy places. And because he was really focused on a thought for Krishna, he was welcomed by the residents of Pitriloka. And then he got his own place or something. And I'm sorry, not in good English, but how come he went to Pitriloka? Because he was thinking about Krishna so intensely. No, he didn't go there because he was thinking of Krishna. He was welcomed because he was thinking of Krishna. He went there because that's his job. He's Yamaraj. ですね。 The Pitri Loka is his planet. Yamaraj's place. そっか。ですね。シューマルバータムの15章のところ、49節のところで、ビドゥラが巡礼中に、プラバーサで肉体を去ったと。で、彼はクリシュナへの思いに夢中になっていたため、ピトリローカ惑星の住人たちに迎えられ、そこで自分本来の立場に戻ったって書いてあって、どうしてクリシュナへの思いに没頭していたのに、どうしてそのピトリローカに行ったんだろうっていう。So that's what it says. Vidura is one of the administrative demigods in charge of the Pitri Loka planet and is known as Yamaraj. で、それはピトリローカは、彼が仕事、ヤマラージとしての仕事の場所だったから。So Yamaraj is the awards, punishment, and awards. You know, he also tells if someone can go to heavenly planet, not only to hell. He's the judge. そうか。だから、そのビドゥラはそのヤマラージの仕事をして、で、人をその地獄に送っただけじゃなくて、あなたは天国行きなさいっていう、そういう、ジャッジもしたのです。And he's the hardest working demigod. そして、彼はものすごく、働き者の半身でした。Because so many souls are coming again and again. もう次からその人が来るからです。So this how he became Vidura is that he had condemned one sage, and the sage suffered because of something he'd done as a child, and なんか、 anyway, it's some complicated thing. So he was cursed to become a Sudra. まあ、ビドゥラがどうしてそのヤマラージのその仕事になったかというと、なんかすごく複雑な話があるそうですけど、なんか聖者に冒涜を犯したかなんか、それで、呪われて、ヤマラージの仕事をした。シューターになった。So he became Vidura. Oh. So it was like actually a holiday for him. だからヤマラージがそのビドゥラになったんですけど、ヤマラージにとってはそれはまあ休暇もらったようなものでした。
he lived 100 years, but he could be a devotee. He could just constantly. 100年生きましたけれども、それはもう、献身者として生きました。And it's always bewildering to me, like the Kurus always, Duryodhana would always say he's a Sudra, he's son of a Sudra. ちょっと二代さんお願いしてもいいですか？私ちょっとこっちコンピューターがうるさくて。But he was Vyasadeva was his father. ビドラのお父さんがビャサデバ。The father was Vyasadeva. ビャサデバのお父さん。ちょっと遠いんですけど、二代さんが。ビャサデバのお父さんがビドラ。途中なんで僕もちょっと。You don't know the story? そのストーリーは知ってますか？ Haribol, what happened? いや、ちょっとYou lost the connection or what? No, but the too noisy. Some, my computer desktop makes really noisy. Well, there's no noise here. I don't hear any noise. Anyway, Vyasadeva was the son of Satyavati. ビャサはサッチャバーティの子供です。息子です。And he was born, and immediately he was grown up and he left home. 彼は生まれた途端に、もう家を出家しました。Wasn't exactly home, it was just a quick thing. Instant pregnancy and instant birth. そういうふうに生まれた途端にもう出家してしまいました。So he told her, his mother, whenever you call me, I'll come. Never call me. Whenever you call for me, I will come. 通訳わかんない。いつでも呼んでくださったらすぐに行きますと。And then he's Vyasadeva. So he's a yogi. 彼はビアサデーブヨギだったので。So the mother ended up marrying the king. It was a special thing, it's very hard to tell these stories. Anywhere else, devotees know the Mahabharata a little bit. But he was born, the daughter was the daughter of the king of the fishermen. で、王様の違うか。その結婚した相手の人が、漁師の息子だったのね。漁師の娘だったの。These are some of the mysteries of the Mahabharata. マハバラタにその話が書いてあるんですけど。So, Parasara Muni, who was a great sage, パラシャラムニっていうのは偉大な聖女でした。he was traveling and he needed to cross the river. で、彼は、トラベリングをして旅行していて、それで川を渡ろうとしていました。And she, was a fisherman's daughter, so she had the boat. で、彼女はその漁師の娘でしたからボートを持っていました。She was an extremely beautiful girl. めちゃくちゃ美しい女性でした。She was actually the daughter of a great king and had been kidnapped and eaten by fish, and the fisherman found her.
で、本当は彼女は王様の娘だったんですけれども、まあなんか誘拐されて、で、それでその漁師がその彼女を見つけて育てたんです。So while they were traveling, this great sage felt some sort of an urge,で、その旅行をしているときに、トイレに行きたくなった。and he understood it's some transcendent, it's spiritual thing. It wasn't a lust. で、多分性欲が起こった。だけれども、これは何か超越的なことであって、決して快楽で起こったんじゃないということを彼は分かっていました。And he told her he wanted to give her a son. で、私はあなたに息子を授けたいと言いました。So she was saying, but I'm an unmarried girl and everything. で、彼女は、いや、私は結婚していないので、と言いました。He said, your virginity will be preserved. で、それを置いておく、保存しておくことができる。So these type of people, they could, they didn't have to combine like we would have to. で、こういった人たちっていうのは別に本当に交わらなくてもいいんです。Like demigods, they just transfer the power. なんか、神々もそうですけど、ただそういうパワーをもうバッと授ける。And then immediately the Vasudev was born and he was grown up. He grew up immediately. たら、ビアサダブが急に生まれたんです。生ま And れ he た。 told the mother, whenever you call for me, I'll come. そして言いました。私、いつでも必要な時は呼んでください。すぐにやってきますからと。So then later the mother was the queen and the father was finished, and then there was no progeny to carry on the dynasty. で、お父さんが亡くなって、そして、その王朝を継ぐ人がいなくなった。So she called for him. でそこで、お母さんはそのビアサダブを呼びました。And there was three wives of one of the boys, but they were like the brothers of Vasudev then. But 3人の奥さんがい only the wives were left. 3人の奥さんがいて、それで1人の奥さんが男の子を置いていったのかな。それでビアサデブの兄弟のようになる。In an emergency, the brother of the man can impregnate the wife. で、緊急の場合は、その、兄弟が奥さんに、妊娠させることができる。So Vasudev had been at that time doing some very heavy tapasya thing. で、その当時、ビアサデブはものすごい苦行していました。So he was really skinny and really wild looking. でもう、ものすごい野望な顔をしていて、そしてもう骨と皮でした。And he said, this is not a good time. で、これはちょっと今はいいタイミングじゃない。 I finished this, because these sages, they do like a certain vow, like so many months or something. で、聖者っていうのは何ヶ月誓いを立てるとか、そういうのをしています。But she was saying this is emergency. We have to have sons. でも彼女は言いました。いやいや、これはもう緊 And 急 dynasty. 闘技です。もうすぐに息子を産まなきゃいけない。So he went with the first one. それで彼女は一人目のところに行った。 And she was so scared, she closed her eyes. で、あまりに怖かったので目を閉じていました。 So the child was blind. そして子供は目を閉じていたために子供は目くらで盲目で生まれました。 That's Dhritarashtra. これがドリトラシトラです。 The next one, she just got scared and turned white. で、もう一人の人のところに行ったときは彼女は怖くって蒼白になりました。 And that was Pandu. He was white.
それがパンドゥです。白いんです。 Then I don't know if it was the third one or same one twice. So that one, instead, she pushed her maidservant. 3人目は2回同じ人で、彼女は、その人を、She herself didn't go with Vasudev, but the maidservant did. そ So the maidservant served him very nicely and was completely nice. ので、その女 Vidura, 中はものすごくよく使えた。 Vidura was born. そこで生まれたのがビドゥーラです。 Vidura was like perfect gentleman in every way, ビドゥーラっていうのは完全なる紳士でした。 completely saintly. But he couldn't be considered in the royal family because the mother was a けれど maid. 彼はそういう女性からお母さんから生まれたので、その王朝の中の一人には認められませんでした。 So he was always a minister and always trying to give good advice to Dhritarashtra, but Dhritarashtra would never listen. ですから彼は王朝ではなかったけれども、いつも、パンダバスたちに素晴らしい、アドバイスをしてきました。 But his great devotee is Yamaraj. で、ヤマラージの、献身者でした。 He helped the Pandavas in so many ways. He was so smart. で、とても賢くて、パンダバスを様々な風に助けました。 Then Duryodhana just insulted him so heavy and kicked him out of the house. ドリューダナはそのビズラのことをひどく冒涜を犯して、そして放り出してしまいました。 He'd always say he's born of a maidservant, he's like a こんな女中から生まれた息子なんて、とひどく冒涜をしました。 It was very common that kings would have children by the maidservants of the wives. でも、王 To 様 be part of the family, but they weren't the royal family. They didn't have any, they couldn't carry on a dynasty. で、王様がその女中の子供を、受注に子供を産ませるってよくあったことで、しかしそういう子供は王朝の一員とは認められない。 So when Vidura was kicked out, of course, he was happy, but so he just toured for many years. He just traveled all the holy places. で、ビズランはその放り出された時に結構幸せでした。でそして、何年間もその聖地を準備していました。 Then finally he came back. そしてようやく戻ってきた時、 By that time, Yudhishthira was the king. その時はユースラが王様でした。 Dhritarashtra was very old, but Yudhishthira was letting him live in the palace like he was still the king. 誰が年取ってたって、Yudhishthira was so merciful. ユースラは非常に、誠実で、 That he would still call him king and stuff. And so Vidura, when he came, Yudhishthira prayed that famous verse that saintly people like you are just like holy places. You are walking tirthas. で、ビズラはその持ってきた時にすごく有名な言葉を言いました。あなたがいるところは聖地です。 And then he came just to preach to Dhritarashtra. そして、ドリドラシタのところにも、布教に、説教しに行きました。 And he told him, you stupid fool, you're getting old and you're just sitting here living like a dog in the house of your enemies. And で、彼は言いました。あなたもドリドラシタに、あなたも本当に敵の家に犬のように、そんなところにいて、なんか本当にもう、愚か者めというふうにドリドラシタに言いました。 you're already blind and now you're coughing and your ears are going bad and your body's falling apart. あなたはもともと耳が、も Like ともと目が見えないのに、耳も driving 咳もしているし、 So Dhritarashtra somehow understood it.
で、ドゥリトラスターはその彼の言ってる意味をよく取りました。So they just left ですからそこを離れました。 without telling anybody, Dhritarashtra, Gandhari, and Kunti. で、ドゥリトラの奥と、それから奥さんのガンダーリは誰に何も言わないでその王朝を去りました。 And I think Vidura also. 確かビドゥラも一緒に去ったと思います。 And they ended up, meditating somewhere in the forest fire. そして、森の中のどこかで瞑想して最後を迎えました。 Yudhishthira was so worried, because they didn't know where they went. でもユーシラはその、ドゥリトラスターとガンダーリがどこへ行ってしまったか分からなかったので非常にうろたえました。 But then Narada Muni came and told them everything, そこ right? にナラダムニがやってきてことの次第を話しました。 So then Vidura went back, not back to Godhead. He's Yamaraj, so he went back to being Yamaraj. で、そこでビドゥーラは神の王国には戻りませんでした。彼はヤマラージだったので、ヤマラージのところに戻りました。 Yamaraj is extremely important. ヤマラージというのはものすごく大切な立場です。 It's a very essential service in the material world. この物質世界において非常に重要な役割を果たしています。 So he's actually a great devotee. そして実際には素晴らしいディボティです。 But it's a hard job because,けれども、とても大切な、大変な仕事です。 but he also, if people are good, he decides, are they going to heavenly planet or going to hell? けど、いい人に対しては彼は天界の惑星に行けるような、そういうジャッジをしました。 But it's a hard job. けれども、大変な仕事です。 So the so-called curse was just that he got a vacation. ですから彼は呪いをかけられたと言いますけれども、実際にはちょっとした休暇をもらったことということです。 Then some other demigod took over the job. また他にも彼の役割を担った半身がいます。 He had some assistant or something in it. 補佐をするとか。 Anyway, so it wasn't that he went to Pitriloka because he was thinking of Krishna. Read exactly what it says. ですから、そのビドゥラが別にクリシュナのことを思ってたからピティローカ行ったとかそういうんじゃなくて、ヤマラージの仕事なので、ヤマラージの国に戻ったということです。So because he was thinking of Krishna, the residents of Pitriloka welcomed him very. で、彼はクリシュナのことをものすごく思っていたので、ピティローカの惑星の住人たちに非常に歓迎されました。But he went to Pitriloka because that's his planet. でもなぜピティローカに行ったかというと、それが彼の惑星だからです。The planet of the ancestors. で、祖先の国、祖先の惑星です。Okay, so now we know. I understand very well. Thank you very much. But he always favored the Pandavas, so Duryodhana hated him. で、彼はいつもパンダバスのことを大好きだったので、ドリョーダナは彼のことを嫌っていました。He was extremely learned, in the Vedic knowledge of everything. 彼は大変な博学な人で、ベーダの知識とかをいっぱい持っていました。So when Duryodhana was born, all inauspicious things were happening. ドリョーダナが生まれたとき、貴重なことがいっぱい起こりました。And his baby crying, sounded like a donkey. で、赤ちゃんが不吉祥なことが起こりました。で、赤ちゃんは泣いて生まれたんです。その泣き声というのはロバのような声でした。And Dhritarashtra asked Vidura, what is the meaning of all this? What is the meaning of what? Of all these inauspicious things happening. で、ドイツの人は聞きました。どうしてこんな不吉祥なことが起こる、これはどういう意味があるんですか？ He told him, you should kill this baby. そしたらもうこの子は殺しなさいと言われました。Be the destruction of the whole dynasty. この王朝を全部ダメにしてしまう赤ちゃんだと。
but my son, and he didn't. けれど、ドイツの人は、いや、我が子よ、我が子よと言っていました。So that came true まあ、それは本当です。 because of Duryodhana, the whole Kuru dynasty was finished. そして、同僚団のおかげで、この王朝全部がダメになりました。 Killed in the war. But that's Krishna's plan, actually. でも、これはクリシュナの計画の一つです。 So when Krishna one time came to visit Hastinapur, ある時、クリシュナがハステナプールを訪れました。 Duryodhana wanted to have him to his house. For ドリョーダナの家に行ったんですか？ He's a king, he could have the best food from everywhere in the 王 universe. 様でしたから、もう食べ物が最高でした。 Krishna said, "No, I'm not going to eat at your house because you don't like Arjuna." ドリョーダナがクリシュナを家に迎えたかったんですね。で、ご馳走したかったけれども、クリシュナはいやいや、あなたの家では食べないとおっしゃいました。 And Arjuna is like my second body, so I won't eat with you. もうアルジュナは私の2つ目の体みたいなもんなんだから、私はアルジュナのところで食べるとおっしゃいました。 Because Duryodhana was thinking, if I feed Krishna very nicely, then he'll be obliged to me. でも、ドリョーダナはもしクリシュナを美味しいご馳走で歓迎したら、クリシュナに恩を着せることができると考えたんです。 So Krishna went to Vidura's house, で、クリシュナはビドゥラニーに行きました。 and it was unplanned. Vidura wasn't expecting him. で、ビドゥラはクリシュナが来てくれるとは予想もしていませんでした。 So nothing was prepared. He didn't have a chance to cook or anything. ですから、クリシュナのためにお料理をする機会もなくて何にもありませんでした。 So Vidura was so excited that Krishna came. でももうクリシュナが来てくださったということで、ビドゥラはもう有頂天になっていました。 He just had some bananas. で、彼が持っていたのはバナナだけでした。 And so he was, peeling the bananas. そしてバナナの皮を剥いて、 But he was so much bewildered in ecstasy, and he was crying tears, and he was offering the peels to Krishna. でもビドゥラはクリシュナが来てくださったことでもう頭がもういっぱいになってて嬉しくて涙も流していて、それで剥いたバナナではなくバナナの皮の方をクリシュナに捧げてしまいました。 And Krishna just ate the banana peels and was completely happy. でもクリシュナはそのバナナの皮をお食べになって、そして完全に喜ばれました。 Don't think you can do that, でもそれしていいとは思わないでくださいね。 but that because Vidura, he was overwhelmed with love for Krishna. で、決してクリシュナに皮を捧げていいんだと思わないでください。ビデュラの場合はもうクリシュナへの愛に打ちひしがれていたからです。 So that's Krishna. He'll accept even banana peels from a devotee, but he wouldn't accept even the finest food in the world from a non-devotee. ですからクリシュナはもう献身者からだとバナナの皮でさえ受けてるのに、だけれど献身者でないものからはどんなに豪華なご馳走も受け入れないということです。 So that's why we say just take prasadam. ですから私たちはプラサーダムを食べなくてはなりません。 Sometimes on Facebook or something, you see devotees talking about different food that they, that's in the market that they find out has meat in it or something. まあ、時々献身者はどっかから市場からどっかから買ってきた食べ物とか食べて、実はそこには肉が入ってたとか、そういうことがあります。 So many devotees don't understand that when Prabhupada disciples say, "Oh, we can't offer that. Oh, you guys are so fanatic." で、This bread doesn't have eggs. It's all right. で、それ捧げても大丈夫なのとか言って、もうすごく飛び上がって、すごくこうみんながすごいファナティックになる、なんて劇場的になるというか。で、卵入ってなんか捧げていいんだよとか。It has all the karma of the people who prepared it. でも、それを作った人のカルマが入っています。It's almost every household, I don't know here, every household or house I go in, they have this Nutella. ニューテラ。
some kind of chocolate spread, you know. Nutella. ちょっとなんかわかんないけど、まあ、 You're too old, you don't know about it. Anyway, it's really hellish. It's half sugar and chocolate. And, I see. but I say, well, the children love it. Yeah, that's because you gave it to them. クレアさんの家に行くとほとんど家にあるんですけど、そのなんかニューテラっていうふうなものがあって、それはチョコレートが入ってたり、いろんなものが入ってるそうです。Even the karmis say it's so bad, you know. で、もう普通の献身者じゃない人でさえもうあんなのひどいねという。 Not every karmi, but the ones who know food. まあ、食べることをよく知ってる神の人は、それはひどい食べ物だと言います。You know, because Prabhupada is very strict, nothing cooked by karmi. で、プラッパードは非常に厳格で、献身者じゃない人の料理した食べ物はダメだとおっしゃっていました。So I always say, if you just follow that, you don't have to read all the labels. ですから、ただそれに従えば、その献身者の作ったものしか食べないというルールに従 I え have ば、 to bother with trying to find out if this has eggs in or fish or, you know, いちいちラベルを almost everything that's made in the karmi factories いちい has ち some. で、これ魚入っているとか、これ魚入ってないとか、そんなこと調べなくてもいいわけです。工場で作ったものというのはほとんどそのカルマの作った人のカルマが入っています。But if you're only looking for vegetarian, you know, you can find things. でもただ、ベジタリアンだけであればいいだったらいろんなものを見つける。Only prasadam, not prepared by non-devotees. ですから、ただの菜食じゃなくて、献身者の作ったものしか食べないという、そういうプラサドンを食べるということがいいです。Like one householder I saw, they were giving their children his, you know, breakfast cereal. あるクリハスタの人は、子供に、セリアルかな、コーンフレックスみたいなのをあげてました。And I said, well, you know, we're not supposed to take this made by karmis. で、これ、カラミンが献身者ない人が作ってるんですよって私は言いました。He said, no, this is not cooked by karmis. It's all done by the computers. そしたらその人は言いました。いやいやいや、人が作ったんじゃないよ。これはコンピューターで作ってるんだ。Who made the computers? Who's running the factory? You know? でも、そのコンピューターを動かしている人がいるわけです。People are behind it all. そのすべてコンピューターでも背後には人が誰かいます。It's definitely not cooked with devotion. で、敬愛を込めて、献身を込めて作られたものでないことは確かです。All right. So then it simplifies your life. You don't have to go looking for a good vegan restaurant or something. だからもう必死になって、すごいビーガンレストランを探したりしなくてもいいんです。I haven't seen it for a while. We're getting on Facebook, different devotees. Oh, I found this really great vegan restaurant. まあよく聞きますけれども、すごいビーガンのレストラン見つけたよとか言い合っているのを聞きます。Sometimes the cooks aren't even vegetarian. で、時にはそのベジタリアンのものを料理しているところがあります。Professional cook, they can follow any recipe. で、まあ、プロのお料理する人っていうのは、どんなレシピでも作ることができます。So you have to listen to that Yamani Yamadas Brahmachari, Karmi grains. I don't buy, I don't try. Karmi grains. I don't know what it is. You can find it on the internet. It's very funny, but it's very What's strong. the name? Yamani Yama. 山に山。山に山さんっていう人の歌ってる歌がとても面白いそうです。Got so many songs. Really brilliant. He used to be in the shelter band. シェルター。 He was in the shelter band before. その人は、山に山さんという人はもともとシェルターのバンドにいた方だそうです。すごく面白い歌いっぱい作ってるそうです。So his songs are something like comedy songs, but they're very strong preaching. まあ、すごいコメディの面白い歌なんですけれど、でも、そこに潜んでいるプリーチングはすごく強いものです。
anyway, we got all kinds. Okay, so Vidura, when Duryodhana made that scheme to kill the Pandavas, ドリョーダナが、パンダバスを殺そうと何かを作ったとき、 he sent them to a different part of the kingdom, and he said, "We have a new house for you and everything." あれかな、あれかな、ローじゃなくて、漆の家かな。なんか、特別な家を建てたと言って、 But the house was made out of some material that would burn up really easy. けれども、彼が建てた家というのは、すぐに火に燃えるような家でした。Vidura knew about the plan. ビドゥーラは彼の、目論見を知っていました。 So when the Pandavas were leaving, he said something to Yudhishthira. ですから、パンダバースがそこへ引っ越しようとしたときに、ユディスラに何かを言いました。 And it was very cryptic, and only Yudhishthira understood what he said. でも彼の言い方がすごい湾曲だったので、理解できたのはユディスラだけでした。 You know, that they were going to burn him up in his house. で、後でその家ごと燃やそうという、そういう計画があったわけです。 And then Vidura sent a miner, and he dug a tunnel so they could get out. で、ビルーダはそこになんかトンネルを掘って、で、彼らが逃げられるようにしました。 And then Bhima burned down the house. で、ビーマンは、その家を燃やしました。 But it just happened that some family, one lady and her 5 sons, they were sleeping in that house. で、考えてみてください。一人の女性が5人の息子がいて、それで寝ている。And they burned up. それを燃やす、そこに火をつけるという。So they found those dead bodies. そうすると、5つの遺体を見つけるわけです。焼死体を。They thought it was the Pandavas. で、その焼死体を見つけて、パンダバスが焼き死んだんだとみんな思いました。But they had escaped into the jungle, but then they couldn't go back. でも実際には彼らはトンネルを通ってジャングルに逃げたので、ただ元へ戻るわけにはいきませんでした。Everybody was crying, even Duryodhana making a big show. で、みんなが泣いて、ドルーナルでさえもうすごい泣くような劇をしました。Except Vidura, he wasn't crying. ただ、ビドゥラだけは違いました。ビドゥラは泣いていませんでした。He knew they were saved. ビドゥラはパンダバスたちが助かったことを知っていたからです。But everybody thought it was because of his very advanced spiritual realizations. He wasn't lamenting. パンダバスっていうのはみんなその精神的なすごい高い段階の人だったということをみんな知っていたので、彼らが焼き死んだと思ってみんな非常に悲しみました。Because, he knew that soul was not killed. Anyway, that's Vidura. とにかくビドゥラはそういうことをしました。He was always giving good advice to Dhritarashtra, but Dhritarashtra, he would know it's right, but because he was too much attached to his son, he couldn't follow. で、ビドゥラはそのドルタラストラにたくさんの良い、アドバイスをいろいろしました。で、ドルバサムニはいい人だったんですけど、でも息子へのあまりの執着が強かった。All right. ごめん。ドルタラストラ。ごめんなさい。I have only, 10 minutes. I have to go. Okay. 近いです。こっちに。はい。こっちでね、質問があります。はい。ゲストに。May I ask question? Yeah. Is Japanese good or English is good? No, it doesn't matter if that's Japanese or Chinese or Mexican. What matters is the mode of goodness. I speak in English, so about food. So you said there are Krishna's devotees making a food, then you should eat like this food. But I have a question. So if there's salt
or some materials are making from no devotees, this is a no problem or there a problem? If what? Salt, Oh. like a salt, miso, Miso. shomirio, Miso. miso, salt, soy sauce, like this. Pepper, black pepper, spice. No, those are natural things, kind of. It's like cooking when you prepare it. Nobody just eats miso, うん。 salt. で、なんか、お料理のことで、そのお味噌とかお醤油とか塩とか、まあ、胡椒とか、そういうふうなものを使ってもいいんですかみたいなことでしたけど、まあ、グルマハージはその味噌をそのまま味噌だけ食べる人なんかいないと。それは、調理の一つです。You add those things in your preparing the food. で、食べ物に味をつけるためにそういうものを使うんでしょ。 Once Yeah. in a while, you can chew a few black peppers if you have a sore throat or something. So what is about vegetables or When you prepare food, yeah? cooking, if you're eating raw vegetables, it's prepared by Okay. Krishna, but you want to offer it to Krishna first. Yeah. But sometimes emergency, like you're very hungry, or if you not eat food, you sure die, or very hungry. And you're in airport and you not have any foods of this Krishna devotees. How about this time? What I can do? Devotees mostly prepare something to take with them, but 俺もうお腹空いてて、もうこれ食べなかったら本当死ぬっていうような状態で、エアポートなんかでね、その時はどうするんですかみたいな。Hi. but nowadays in most airports you can get a salad or something. So this time is no problem, no matter about this devotees making or something. You know, there are such things as emergencies, but they can be avoided with not much effort. まあ、でもなんかリボティはいつも何か持っていく。できるだけそれを買うのを避けるようにする。Okay, I see. And most airports, well, in Singapore, they have, vegetarian restaurants. Yeah, but Not most airports. ベジタリアンがあるそうです。 yeah, this I see. But usually they have fruit or, you can get some salad or something. でジュースとかサラダとか持っていきます。 Generally, in this day and age, nobody's ever really hungry. でも、 You just want to eat something. なんか本当にそこまですごいみんなペコペコじゃないと。 Hunger, I've seen homeless guys here with their head in the gomi bag, with their chopsticks eating. They're hungry. で、まあ、ホームレスの人たちっていうのは、なんかゴミからお箸でなんか食べるの。あの人たちは本当にお腹が空いて They're る。 going to the restaurants and the 7-Eleven 5 times a day. They're not hungry. でも、1分5回来るような人、そういう人たちはそんなにお腹が空いてるわけじゃない。 Yes, that's right. Uber Eats. So that means is if you're like hungry, you can eat, but you should eat if you can. If you're really desperate, and sometimes people are traveling and it's been many, many hours and you can get some vegetarian thing and you can offer, but Okay. just apologize and but you have to be very careful because we were just talking about one devotee from Thailand. He used to come to Japan to buy stuff. でも飛行機なんかで何時間も何時間も乗って食べるものがないと言ってもう死にそうで、まあちょっと別ですけれども。で、なんかタイの人の例。 So he was going to one restaurant in で、 the タイ hotel. の人が一つのレストランに行こうとしました。 And I said, is this vegetarian? で、これベジタリアンですかと聞きました。 He said, yes. I asked him, Saishoku. Oh, yeah. 聞きましたよと、これ菜食ですと言いました。 I said, you ask him if it has eggs? で、卵入ってないか聞いてみなさいって言いました。 So I said, is it tamango? Of course. Of course it has eggs.
もちろんちょっと入ってる。 That's vegetarian. でもベジタリアンだよって言いました。 Sometimes fish even. 時には魚さえ入ってることもあります。 You have to be very careful. ですから本当に気をつけなくちゃなりません。 This So better to fast. Fasting is good. ですからもうそれで断食した方がいい。断食ってのはいいです。 पता ना था उसको आपको खत्म हो जाओ आपको बर्फ भूख लगे बर्फ रख दो 一日は OK やけど。 if you're going to the jungle then not Yeah, but jungle, but you know, desert. these are so extreme things. You know, you're not going to the jungle. But the sages and yogis, they lived in the jungle, but they ate only roots and leaves off the tree and stuff. You, どうですかって彼女は、 nowadays, you go in the jungle and they got 7-Eleven. めちゃくちゃの売り出すんじゃないと。あなたジャンル 7-Eleven, practically everything is abominable. でジャングル行ったらその木から果物を取ればいい。 So my father is asked, so if they're not nothing like desert and they're not have any vegetarian foods, how about this time? で、お父さんが聞いてるそうですけれども、もし本当に何にも食べられなかったらどうするのって。 There's nothing in the desert, no meat either. Then they Maybe. Unless you're some kind of yogi, you live on air. There's no water and, you're getting, trying to find some way that you can get away with it. And you can do whatever you want. ま But あ、 if you want to purify your life, you have to have some standards. まあ、なんとか Not in the desert, you're never going to go in the desert or the jungle. 逃れる方法っていうのを考えなきゃいけないけど、まあでも好きにしたらいいんです。まあだけどね、砂漠に行くとかそんなことはまあないですから。 Even in the prison now, they'll give you a vegetarian diet. Really? Army, yeah. 牢獄に行っても菜食 I don't が know about, yeah, but maybe in America. yeah, Japan is impossible. If you're going to the jail, you sure eating a meat. If you say no, but they have rice and can eat that. but they say please eat a meat. How do you know you've been in prison? They're writing like that in website or something. I have to go. I have another class in 2 minutes. 他の一つまたクラスがあるそうですので、もうこれでマハラジャは行かなきゃならないそうです。 Odyssey, Ki Jai. じゃあ、カビチャンドラグルマラジキン。 Jay, And now there's so many people that doctors promoting this fasting. And they say you should always fast at least 15 hours. You eat in the evening and you don't eat again till late morning なんか最近 so の that your body can recover. 健康のために15時間空けて食べた方がすごくいいよっていうのが、まあ、16時間。 But I remember on the airplane when I used to fly to Hawaii, the flight didn't take off till 9 o'clock or something. フライトでハワイで9時に食べる。 And then, after 1 hour, they serve a big feast. でその後1時間経ってものすごいごちそう食べる。 And then it's about 6 hours. So before landing, because in Hawaii it's earlier. So it's early morning. In Japan, it's still like 3 o'clock in the morning. But in Hawaii, it's 8 o'clock in the morning. yeah. So they bring another big feast. And people, because they look out and the sun is up and it's morning. ハワイ行くとき飛行機で時間の調整があるので、 And then they have jet lag すぐにまたフィストをやる。いっぱい食べることになっちゃ because they ate so much and so close together. う。まあそういうことで、 And they're just すごく sitting 時間 on が the 狭ま plane. ってしまうので、 So も then のすごいいっぱい they, 食べることになる。 and then they ate again. 怖いから Yeah, by the time they get to the hotel, it's lunchtime. Yeah, So that's right. that's what people are crazy. There are so many stuff throw away. と言いながら生きてしまわれました。
まあ、とにかくさっきおっしゃってたのは、その時差があって、それで夕飯出したと思ったら、また日付変更線が終わって、今度朝になってて、朝の時間だからまたご飯が出て、でそれ食べて、それでまた向こうへ着いたら、もうすぐお昼の時間になって、またそれでお昼食べてて、もう食べ過ぎで、それでなんか時差もあって、なんか大変なことになっちゃうと。食べ過ぎだとおっしゃってました。とにかく、そんなことでした。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。Hare Krishna. びっくりした。でした。Hare Krishna Mataji. Thank you. Hare Krishna.